Alah, jalan pitih ka dibuek lai, gai. Patang koko caleg si Lanjin lah awak kicuah lo. Alah, dapek lo pitih. Tapi ndak sampai saketek dapeknyo. Alah, ide carita ka dibuek lai ko untuak mandapek pitih ko. Ah, iyo, yo. Si Amaik nan tajir kini tu, ah. Yo kan ka mancari lahan, ceh. Kalau bisa lahan ko ado baisi lah, lah baisi. Kok mandeh kambia dalam e, kok sampelo. Pas bana ado kini tu mah. Ah, den katonyo lahan nan banyak siko ko, ah, mudiak ko, ah. Den katonyo tu lahan den, ado nan kabang ke. Ado nan telepon Amaik ko nyo. Nah, kalau tek. Amaik, masalah kamera ka kamai nyo? Oke, action. Ah, tunggu, tunggu lo. Tunggu lo, Mak. Halo, Mak. Diam, diam, diam. Ah, iyo. Nyo telepon Amaik ko nyo. Tuntuang muko ko amuah, eh. Dek lahan sancak ko, ye, dek lahan samudiak ko, ah. Amuah urang. Telepon Amaik lo. Tengkek Amaik. Assalamualaikum, Mak. Wassalam, Jo. Apo, Jo? Ah, apo kaba, Mak, ah? Patang tu Amaik tarang mancari lahan, dak? Iyo, iyo, mancari lahan wak ini mah. Ah, kan sistim kontrak patang, dak? Iyo, iyo. Pas bana ado, Mak. Ah, di ma tu? Lahan ko barasiah, lah baisi sakali. Di ma tu baisi, ah? Daerah Mudiak ko, ah. Daerah Mudiak. Lencak. Awak tunggu, Mak, di lokasi tampek biaso, tampek pernah basobok tu mah. Oh, jadi, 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 jadi. Ah, oke, segera kami deh. Jadi, siap, siap. Oke. Assalamualaikum, Mak. Salam. Ah, lah, Tek. Lai ndak salah ang mambali palak urang ko, ko, Maik? Ndak, ang kecek jelas. Ini jelas suah ko mancari, keceknyo ado je, ndak kecek mudiak ko keceknyo. Oh, rancak. Beko bumbuang je pitih wak beko banyak. Cubo dulu, tu kalau rancak tu kecek beko, ndak minta pitih dulu liak ko. Ayolah, melah, melah turun lah wak. Aden kok li kaset ko muah den. Ah, ka siko lo. Ah, ko Maik lah tibo, ye. Oi, Maik. Yup. Lah tibo, Maik, eh? Alhamdulillah, memang capek tibo, eh. Iko sia ko? Oh, uwo. Uwo, Mak. Iyo. Aden nan punyo banyak pitih tu. Oh, inyo banyak pitih, Mak? Iyo, iyo. Oh, pasti babawa, ye. Di ma palak tu? Ko, mudiak, bah. Ya, ya. Mudiak, bah. Ako lokasi, wak. Payah bana jalan kamai areh den beko, Maik. Lokasi strategis, Maik. Ako, ako. Iko. Iko panuah saroy, ko. Iko ko, ko batang duyan, ko. Batang duyan sabanta lai ko 2 taun lai panen ko, Maik. Ndak sampai lah, satu satangah lah. Ah, panen saroy, ko. Nak pitih bara ko sado, yo? Dari suduik tu sampai ka ujuang tu, Maik. Sampai ka baliak gini, ah. Yo. Sabaliak ko punyo saroy, ko. Ah, ragu bara? Bara taun Amaik kontrak? Ah, nyo kasih kontrak. 15 taun je nah. 15 taun tu. Maik, ndak usah lai kontrak. Bali lunai je lah. Bali lunai. Dam nah lah dikontrak-kontrak tu. Awak urang kayo kecek urang dibali je lah. Oh, babali? Iyo. Yo, bali jak, Pak. Ndak baayo babali lah. Tapi agak maha kalau babali. Ah, bara? Babali kalau siko ko 5 miliar saruai ko. Saruai ko? Saruai yo. 5 miliar. 5 M. Bali lah, bali lah. Oh, bali lah. Sertifikat, sertifikat nak? Iyolah, sertifikatnyo lengkap saruai ko. Hak milik yo. Hak milik, awak punyo saruai ko. Dari ujuang tu sampai kini. Ujuang tu. Saruai. Ko kan lah apo? Katuju deh, den, yo, katuju. Oh, samo, katuju lo. Iyo nyo duyan ko santa lah ko. Ko babuah tingga panen. Ka caro ka sungai den, Maik. Aden, oh, apo lah ka sungai? Pitih banyak ka sungai, taruih yo. Eh, kecil lah lo, apo lah lo. Ikuik je lah, eh. Masa pitih banyak mah. Tunggu di siko den ka sungai lo. Ado hitungan uwo lo. Ijan bautang-utang lah. Ndak. Sagan uwo, uwo banyak pitih kecek urang. Iyo, deh, deh. Ah, ijan bautang-utang lah. Oh, iyolah, gengsi awaknyo. Iyo, lo, uwo urang kayo bautang. Den urang kayo kecek urang. Iyo, iyo, iyo. Tapi uwo beko bali urang beko lewat. Ka sungai den tacogoh, tunggu sebentar. Iyo, iyo, deh, deh. Ka sungai, tapi pitih banyak, yo. Lah, ka sungai lah. Ayo, nah, ado dah, ado dah. Pitih banyak kek ko. Ah, iyo. Sia tibo tu, Piri? Boto nampak nan tibo, eh? Iyolah. Lahan rancak barasiah. Lai barasiah urang karajonyo, eh? Barasiah urang karajonyo. Nah, ado. Barasiah, yo. Nah, ado. Iyo. Iyo. Barasiah karajo, yo. Oh, hotel dibangun. Barasiah karajo, yo. Acara karajo. Hah? Acara karajo. Ndak, awak ko lahan ko, awak. Ko sia ko? Ko sia ko? Eh? Ko sia ko? Oh, iko udah solah ko mah. Awak manjua lahan ko ado. Manjua? Iyo, manjua lahan ko. Manjua lahan ko. Ko lahan ko awak punyo ko. Hah? Lahan ko awak punyo ko. Baa ko awak punyo? Awak ndak, bapak ko mo. Awak kan punyo awak di siko dulu. Ndak punyo bang tu, wah, anu di bawah. Ajo lah bara lamo nak pulang kampuang? 15 tahun lah. Lah 15 tahun. Batu gunuang ko runtuah lai tahu jo? Ndak tahu dah. Ndak tahu jo. Kaba barita dapek ya? Kaba baritanyo, ye. Iyo. Urang nan mambali di siko ko lai tahu jo? Ndak. Ndak tahu jo dah. Ndak tahu dah. Awak urang nan mambali di siko ko. Nan Ajo punyo di mudiak tu ah, nan rimbo tu ah. Oh, baa ka pindah? Lah 15 tahun ndak batarang, itu mode rimbo eh. Jadi ko sia punyo? Awak ka punyo. Ah, tunggu lo, tunggu lo. Tadi urang manjua ka den, cam urang nan punyo tadi. Iyo, awak punyo. Kini apak ko lo nan punyo kecek lai, baa sabana manjua. Kan uwo ni lah. Ah, tando, pitih lah diambiak, ah. Yuang, ah, tando urang mamunyo di siko. Tando we, tu jalan aspal di ateh senek. Jalan aspal. Wah, mangicuah karajo siko. Ko jalan aspal di ateh senek tu, jalan aspal di ateh lo senek tu, rimbo tu, ah. Di ateh aspal, ka ateh senek. Iko dah. Ah, tu mangko, eh. Wang batanyo-tanyo lo dulu. Ang caliak nampak dang kalau barasiah ko kang jua je mode. Iyo, berarti salah tu? Salah lah, kalau mode tu, misalnyo dituntuik ang ko. Oh, ya, uruih lah baduo lah. Eh, alah, ya, paja. Ah, tu mangko, jan picayo-picayo. Kecek pin kada ado keceknyo. Tu, wo, pitih lah, bawa. Iyo, iyo, mang ado sertifikat punyo tu, den tahu tu mah. Lah dulu lah diojoknyo lah di paja tu ka den tu. Den nak nio lokasi e doh. Doh lah limbo gadang tu lokasi. Urang tu lelok paja tu tu. Iyo, memang iyo punyo gaek tu, tapi inyo lah lamo di rantau. Ko marantau manggadai pulang kampuang. Ah, tu. Den nanti ngan den kalau mode tu. Eh, tapi Jo je lah awak bali banyak, Jo. Ah, kalau ko nak ka bajua dah. Ah, ado, Jo. Iko ko baru anu, ko dian ko baru tanam. Awak katuju bana nyo. Iyo, baa lah, nak barasiah mode ko banyak kan nan minta mah. Tu sampai ka baliak tu awak je tu, tu kalau tarang baliak tu. Wah, nambah ka 5 miliar ka ndak baa dah, Jo? Ndak, ndak usah. Ndak, kami ndak manjua dah. Oh, kami nambah sajo. Awak ko dapek manambah je lah ni mah. Ndak ka jua, ndak ka jua dah. Ndak ka jua. Baa caro gaek tu lah, den ambiak pitih ya. Iyo tu, ndak tantu, ndak tu ndak ado urusan kami tu doh. Ndak ado urusan kami tu doh, masalah itu tu. Ah, tu baa mane, Yuang? Jadi wak bali palak ko? Palak nan ma nan ka babali? Palak ma bali. Mode ko cewek ah. Nan paja tadi tu, ngicuah karajo. Tadi kicuah, eh, Den? Kicuah. Atau baa mane? Keceknyo punyo apak ko, awak mamunyo ko, Bu. Oh. Aden bali lah deh. Ndak bisa, ni ko wak baru wak bali ko. Lah wak tambah 5 miliar lai, namuah doh. Aden si anu kecek urang pitih den. Iyo, kalaupun si anu kecek urang, nah, namuah, nan awak nak manjua doh. Iko ko baru wak bali lo, sajak unuang ko untuah. Wak bali ko. Aden pagang ke nah? Nak ka bajua doh. Nah, bagede ko, kalau pangana ko ubah bisuak, awak tingga marape. Ah, bisuak-bisuak ko lah. Ah, pikia-pikia awak dulu. Barati, Peri? Iyolah, pikia awak dulu. Iyo. Iyolah. Iko ko, dian ka mano? Dian ka babuah sabanta lai ko. Kami ka panen. Ko di baliak tu ka batanam anu lo tu ah. Durian ni celai tu ah. Agak 1 ton rencana durian ko kalua. Urang sabalah lah. Awak si anu kecek urang, aden ndak lepel lo nak bago-go mode ko doh. Oh, deh. Ah, bialah, Bang. Iyo, iyo, iyo. Elok-elok, Bu. Yo. Bang. Jan picayo ka urang dak? Ndak. Ah, kecek itu. Jan picayo nak ka urang, jadi kan kita jak tadi tu sakik mah. Oh, sakik. Iyo, kecek. Bantuak e ndak baa doh, tapi sakik, yo. Sakik, yo. Lua ni elok, yang dalam ni santu tu. Urang picayo bana, kek. Ndak, nyo paham mode ko lo, bantuak iyo bana lo, bantuak ampak den tadi. Kena picayo lo. Pulang lah lewat lai ko.